manja bang ini sami ka cerong Karbi aprangsi berta happy arjuita Manja Abdul Majid ing Cinaget kasalama kulat along FCI asang kineplong. Manja kanya tero na phan kapanong pi IAY hemso JE lapen ang bong kachujok atum tangka chopidet ajok ahemso kikim patang pipedet pu akoy kipi. Hawaipur jiribasa ing tiarong along inut pangtek tek te amunida phan ing naming nar apan armudet. Patumitika English School along EPHLC atum Bhut Committee Kesengpon. ASDC Amreng Constituency Kechengsi Executive Amaikangni. Manja Police Station ang kang BOC anung ing Cinaget kasalang makulat along patuwe arni kang sam troksi malom FCI asang Abdul Mazia kulat arlo FCI asang Bakery Circuit kelongpon. Bangso alam perangke arjulong si adimaklong paledam si ahokpet alam chinia phanpura kulata hempu Abdul Mazia phan karjua tengke bangso asang anut Rahul Roya bang bangso asang ningwesan bikoklang penap adablte birlaan pontuder popusi nilipan nang pupusi perangke angnu ningje pon sonsi pini adapapor Abdul Mazia bang Manja Police Station along lamhoy pidamsi kanghu ponwek abangpu apan pulis atum Ritar Liponsi Romada Sasopo Pikulda Saphan Nep Ignang case number 33/20 IPC section 379 aron pabonsi hem kangsam beng poncheklo jaga tu itu charoto kor pothale rati kondo tar Abdul ki lekhe Abdul e jane তার দোকানও রাখতে যায় গোডাউনত আর এই চাউলটা কেমন করে বিক্রি করলে 800 করে মানে গাড়ি ভাড়া নিতে আপনার হাজিরা তো 300 আর 1000 একটা বেগত কোনে বিক্রি করবে তো non COVID-19 na burahut rat kisung pen pajok pon jia phan FCI pen ake joy pen sangki pinang jia dim non ke komat nia bangpu atum lapusi ke jor chong hua son thek pon long lasi lahai ko son si ke claim long pop ma Karbi Anglong Autonomous Council lapen FCI atum kacelang dun akenang sot lapen lems maipu lapen kong chun bang atum ta cherok tok akenang sot puta ong dung atum pen ningje pon dipu pen sondon terang report Newsfast Karbi Anglong Lumbajong constituency angkang manja hithi pen kilometer pho an bak ka helu paglang so LP school polling center ke parlo joy sing te rona rong central government pen ahem arit ka ve ke boy dat arat atuma phan kapanong pipon surihni rakre pho pen kretrok aning kana farman Indira Awaj Yojana mate thi hek pen IAY ahem so karlitang kania teron ahem kikim patang pipedat pu Karlitang kanya teron achor pen Newsfast Karbi Anglong apherang kyanglo nang pachini dun laso long jai Juli rong pharpi lapen contractor angbong tangka chethak daksi chodet ajok labangso Karlitang kanya teron ahemso ke patang pipedet sonsi lahai ke doan ahemso ke tangte an IAY ahemso ke doan prabjin pen patang pipe pulote lamhoi mate FIR seta pidam nang pok poputa Perangke anglo nang pachini dun. Nang patang pipidet. Nasi, oh, kesara, hoi kebeka, nasi gini lo. Hem dolong mapu, dukan long ngedek pu ilu. Nasi kemar kuntanan puta, nang kempi bang ngedek. Manja pen dilibhanse Newsfast Karbi Anglong. Pinidenggaon multi-purpose lamps asai hemalong ningkan esegamai padopon. Pinyamaya long alohiaman pen Rajenti Mung Senior Inspector Observer Birebe Lapen Lunsing Teron Internal Editor Prodip Ingti Denggaon Bazar Committee Maipu Lapen Babu Tisotum Chetongdun Chairman Kursing Timung Lapen Kongchun Bang Bikram Kiling Aphan Arpu Pekponlo Pinyamaya long Denggaon Lamps along Ningkan Isi Keklem Kedamaputhak Chepaklang Ponsi Kebangji Arni Denggaon Lamps Kapaching thur pon ji aphan chingki chingwai pon
Dokmuka pen longkiram teron Newsfast Karbi Anglong. Keramtang ni Pai Chong Kep Arni BJP is Karbi Anglong District Committee along Nilipan Sports Selco Convener Arpunang Kepeke Nili Dodun Tekte Pusipini Metang Sai Hemalong Perangke Amai Kang Nia Hotling Jepon. Aprangsi Nilimen Kardong Nilimen Rajan Rompi Nilirong Lang Tubrong Piarong Sari Hajan Hajang Langso Pini Nili Paso alam putak kacitanji kang tumbang lahan Kinamtang Pai Ciklo Tarik Hong Kep Arni East Karbi Anglong District Committee BJP along Kepandak Pon Sporsel Polong Nilimen Hadak Taram Ponda Labangso Putak alam sinili kacitan kang tu Nili Bangke Haladak Labangso Sporsel Polong Bangke Nilige Lardak pen nilihin bengke dulu tekelo, lasi maju panstame nili sorsar thaibe nili dinde, athema la bangso kace sorsar ke thangan lebe, lasi nang itu stame ningoi ponang ne, nilihin bengke lardak pen, ini la bangso sports la puthang ng bangke dudun delo, sitame nilihin pen bangke, sports pulong bangke nili, ajatin anutin ng sitame ni kacirabi bangke nilihin bengke welcome lo, lalo nilihin pen lardak pen alam nanganang likum athengno. Pini berangke tengok nili kerja pikir lah lo. Patumidika English High School along APHLC atum pen boot committee kising pon. Sikari teron pen mai cari along JI Kathar alu hisar po man pen cetong dun. La pen APHLC claim rapet atum ta cetong dun. Labang so mai along JI Kathar amitang pen 6 schedule aron mate. Ajok kang alam te rara tumapan pacini pon. Labang so mayalong putot mai pu kong chun bang lapen members arpu pekpon. La so mayalong bang kreisi Congress ASDC lapen BJP atum along ke doduntang atum ning ing samse cepaklang si putot APHLC along cepa ogdun. Hamren pen lipson teron Newsfast Karbi Anglong. Bapon Deb Ametang Asai Hemalong Pini Pirangkia Mai Kangni. La solong ke damtang ni thom aprang ajo kunthai bari arong along sang ke jorkang hu pu ke koik rat atum thur pak pen nep cheklo bang so por hut driver abang phulunia hithi along akulat kachubidun bapon deb aphan amen paklang detsi social media along chethek long lokke chemang hu detlo pusi bang so alam ahokali lapen nililaso along thangnat kache rabdun ave puta Bapon de pahin pen lam clark JP pon phuluni pen arun kro Newsfast Karbi Anglong. कैसे हमरन रीजनल कमिटी तुम पार्टी पिपन से कैसे बादंगारो आरपु का चलारमाई कांगनी माइफु प्रोबिन टिमुंग चेपाहेम फुसी माइंग निपन माइलोंग पेनांग अनचिंग किचिंग वाई पाटेपसी कैसे बादंगारो आरपु चलार प्रोइसी लासो टेंग कादok kawe chedon sarpen bamon timung aphan माइफु लापेन जिप्री टिमुंग aphan chunbang pekpon laso mailong kaprek arpu abang phubang phiatong aphan peksi ing tangkring कैसे aru parjaplo laso mailong कैसे tiri kiridhon phangcho mohen rongpi proven be tilisram ronghang hamren regional committee tung chetong don कैसे tiri amaipu proven timong kejai ke कैसे tum methangasai cheklem pamenangji कैसे pangtang nangji lapen hemprek aparman kache songalong कैसे tum kaiketa arjabdun jipu alam hai hui chethan chimongsi कैसे badong aro kachelaramai misen pen pachunlo Dongka Mukampen Komal Kathar Newsfast Karbi Anglong Kheroni Thana Kaparlo Hawaipur Jiribasa Ingtiaronglang Patoweya Jo Porphai Kroi Troksi Malom Nampi Ingnar Pang Thek Thek The Amunit Aphan Apran Armudet Nonomat Kititang Amunit Arpum Aphan Mailu Outpost along An Ponpen Postmortem Keklem Jiaphan Difu Civil Hospital along An Pon Etlopusi Birtarik Don Kheroni Pen Rensing Teron Newsfast Karbi Anglong ASDC Amreng constituency angkang kichengsi executive amai jirikindeng along ki bipon maya long Wilson Kathar pensi mai charipon bangso along aluhisar puaman pen ASDC district committee member Sarsing Ingti Ramsing Kathar district committee member Sar Imbe KSA district committee member in church education Rajan Pator atum chetongdun bangso amai along non kebangji niphai ingkoi rai si pen niphai kep angbong
long inquiry ke thom ASDC Amreng constituency angkang arlo branch committee akimi keseng ponje aphan sodak pen chingwai pon atheke non ke wangji ni phai kre pho arni dongkamukam along district committee conference aprang ASDC branch committee keseng pon pachun pon lapnangji pusi asitin a constituency committee along committee atuma phan district committee ahin pen sodak pen pachini pon puta birta ribdun long kheruni pen rensing teron newsfast Karbi Anglong pirthe adang pi covid-19 akeso ke umflup ajok ingkir kling ajok lochar lilong le det ke manghu prong lo bonta pini Assam government higher education department pen ahukum atengsi pini prek jam charlia saihem ingpu pon long lo sonsi karkok higher secondary school setame pini than ponsi charlia tum seta kedo panghai jai pensi charli dun long lo pini pen puthot lo charli long thuke kopai kemelo aning karong renti lo puta karkok higher secondary school lo charli asai hem kangpu thu lapen lo charlia tum seta aning karong pen lo ka charli thuke kopai kemelo pu aning cheparong renti si pini first year lapen second year atum charli pon long lo Leluda student pa nilo dapat lo soiput government direction of things si pathe lolo lapen anu tin student Richard onda mas matea angho atik ke takit kubet la no tin hanta asilan normal class dong si la kesu bang badbe aja je blote la so things si class bang padu bon mo Puluni pen Arun Pro Newsfast Karbi Anglong Amria habar ke parlo umpanaya dunghet tharbelang so rongarai vekek arleng along patumi arnikang sampor pai pomalom thengjang tu atheng pi abeng ke ponbom 709 ahem konglong AS01 EC 7628 breakfield let amat chingkoi bup amat pangthai phet labang so hem konglong katewar abang amen biswajit bordoloi arta inkoi rapho alanglong sai chaklem atum bang trok arenga hu sunanglo haladak rongaral tum thekdun longsi umpanai block primary health center selanga hemalong anponsi selang ponlo aria king kelok lapen kithi ke janga bangke avelang labangso thengpia beng lake umlaper umjakini forest range anatu pensi kiwang lapen nalai anatusi ponji puta hemkonglong katewar abang pu pen pherangke thengnu nangthan labangso thengpia beng ke pona bang lake joysing kholar King Zabat arong asor puta pherangke angno than pachini pon lapen alang lilong lahaya hormu ke pona lota choklap lapen alota pherangke atum angnota paklang pon umpanai pen pherangke David Singh Teron Newsfast Karbi Anglong non malom so phan bir tai donsna Come one, come all. Langni TVS Motors opposite of Tarlangso main gate, Difu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS Motors. All type of scooty and bike will be available here, including all spare parts and accessories are also available here. Also, servicing facility and showroom finance are also available here. For more details, please contact 6000 492143 or 8472039605. birta kanton pen nang chiroi thulo EIY hemso ningkan phopling pardet apita kikim patang pipedet aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atung pen kopi akang sai PG keramtang surihini rakre phopen kre trok abaha kiduk kisunga tuma phanpu panongsi EIY hemso 1 pilo sita bangso hem piniarnianta patang tesi ington kok bangso puthak EIY ahem kelong dun atum pen aning kiduk sepaklang lapuson kiduk det atumapan aparlo pachongko nakabangke ningduk meme busi perangki kamri damahut hemso kilong donatum ningje dun lasi bangso hem patangte loma lapen Karbi Anglong Autonomous Council along jakong kedo tumpen kopia kangsai pitekji mate lapuson lang prongpoma puta alang litumpen Karbi Anglong Autonomous Council ke theki dinga tumapan karju padopon lasi putot bangso EIY ahemso ke patang pon tuji aphan Karbi Anglong Autonomous Council along jakong kedo ke theki dinga tumapan EIY ahemso kelong dona tumpen chuning ripon wathat langso pen rajen rong hang Newsfast Karbi Anglong pinya berta lansi pajullo domi thakme kardong